Hon oedd yr orymdaith fwyaf uwchnol yn y brifddinas ers blynyddoedd maith. Yn ogystal â miloedd o lowyr y de a'i teuluodd, ymunodd cynrychiolwyr o ardaloedd eraill ar orymdaith. Yn ei plith roedd rhai o'r lleiafrif sy'n streicio ngwaith y parlwr di ym maes glôr gogledd. Hefyd yn bresennol roedd pob un o aelodau seneddol Llafur Cymru ac aelodau seneddol Plaid Cymru. Yn sicr roedd na dros 10,000 o bobl yn orymdeithio, ac yn ôl y trefnwyr roedd y nifer yn agosach at 15,000. Ceiwyd y strydoedd yng nghanol y ddinas yn ystod yr orymdaith, ond oedd dim arwydd bod yr heddlu yn disgwyl unrhyw drafferth. Yn y rali ar ddiwedd yr orymdaith, galwodd Arthur Sgargill llywydd y glowyr am ddwysau y gweithredu diwydiannol. Galwodd ar weithwyr y tu fas i'r diwydiant i streicio i ddangos eu cefnogaeth i'r glowyr. Dwedodd fod y bwrdd yn bwriadu cais 70% o bylledau Cymru dros y 5 mlynedd nesaf, a dwedodd na fydde'r undeb yn derbyn cau unrhyw bwll ac eithrio rhai oedd yn gorfod cau am resymau daearegol. This dispute was started by MacGregor. It was he who announced the pit closure plan. And we've been asked during the course of the past week, what are the terms on which we can negotiate? As National President of this union, I'll tell you the terms. No pit closures, no manpower reductions. Mae'n ymddangos bod y cefnogaeth i'r streic yn y de yn cynyddu, ac yn dilyn y rali heddi disgwylir i fwy o lowyr deithio i feisydd glo eraill i bicedu'r pyllau sy'n gweithio.